Aga siis ma paluks järgmisena Miiat. Nii, tere õhtust ka minu poolt. Ja ma nüüd võtan juttu järje Marguselt üle. Ja kui Margus alustas ajaloost, kus ta koolipoisina hakkas uurimusõpet tegema, siis ma räägin oma töörühma poolt. Ka meil on pioneer uurimusõppes ja see on doktor Klaara Kask, kelle doktori töö oli siis uurimusõppest, aga tema tööst ma praegu siin ei räägi. Nii, minu nime all seisab terve rida nimesid, kes on olnud minu meeskonnas ja siia maani meeskonnas. Nii et mõtted, millest, mida ma teiega jagan, need on meie ühislooming. Nii, ja ma tooks natuke mõnegad intrigeerivad mõtted siia. Nii, olles ise olnud õpetaja, tõsi, üle 10 aasta tagasi, nüüd õpetas tudengeid, nii töötas õpetajatega, nii lugedes teadusartikleid, toon välja 3 sellist väär arusaama, mis levivad ja nad ei kao mitte kuskile. Esimene on olemas 1 universaalne teaduslik meetod. Kõik teadlased kasutavad ühte meetodit. Nii, ja selleni on viinud õpikutes esitatud erjakorrad. Nii, uurimuseks õppes peab läbima kõik etapid. Kui kõik ei jaba, siis uurimuseks õpet ei ole. Ja kolmas, uurimuseks õppe on seotud ainult praktiliste töödega. Margus juttu järgi ütleks, et ka see, mis on virtuaalses keskkonnas, ka seda mõeldakse praktilise tööna. Nii, et kui need 3 väidet välja võtta ja öelda nii, et ainult, siis need on väär arusaamad. Nii, ja nüüd näitaksin paari slaidi aastat tagusest uuringust, nii mida finantseeris Archimedes, nüüd Archimedes esindajad on siin ka, ja see oli Lotte 10 uuring, ja meie õpilased tegid testi. Nii, ja testis kontrolliti mitte erinevate oskuste kujunemist. Nii, ja see test on võib-olla mõnevärra ka aluseks praegu käima lükatud selle e-testide metoodikale ja mõttele, aga siit ma tahaks rõhutada neid kohti, kus on punaseks värvitud, et loodusteaduks sisuga probleemide lahendamisel saab meil hakkama circa 20% õpilastest nii, ja uurimuslike oskustega 30% nendest koolidest, mis on väga head koolid riigieksami tulemate alusel ja kui lähme taha otsa, siis circa 20% nendest, kes tulevad koolidest, mis võib-olla ei ole nii tipptasemel koolid. Nii, õpilased ise annavad ka hinnangut oma oskustele. Nii, ja nagu siit näete, nende enda hinnangud on suht kõrgemad, et kui Likerti skaalast, 4-palisest skaalast rääkida, 2,5 on see, kust on juba ülespoole positiivne, nii allapoole suht negatiivne, nii standardvärve on üsna suur, aga ega see seis kiita ei ole. Järelikult nii see, mida Margus kõik rääkis, mida me kõik tahame, uurimuskli õppe on tähtis, me peame tähelepanu pöörama. Ja nüüd lähen natuke praktilisema poole peale, sest Margus palus mul rääkida, kuidas õpetatakse loodusaineid uurimuskli õppe kaudu. Ja tutvustaks siin meie töörühma poolt välja töötatud 3-astmelist mudelit. Nii, mille alusel sai kokku pandud valikursus, loodusteadused, tehnoloogia ühiskond, aitäh etagile, nii selle rahadega aastatel 2010 ja nii edasi. Nii, ja see on praegu veel käigus see kursus ja nii mõnigi õpetaja, kes siin on, ilmselt õpetab seda ka. Aga see filosoofiline aspekt praegu, mis siin välja toon, see on nüüd natuke täiendatud ja siin on ka tehtud punaseks mõned kohad, kus ma tahan lähendada seda Marguse eespool räägitud jutule. Nii, meie mõte on selles, et kui loodusained õpetaja, siis peab seda alustama millegist õpilase tuttavas, mis annab talle stiimuli, et tal tekib huvi ja soov õppida. Ehk on probleem, mis tuleb elust, ütleme nii. Nii. Ja see probleem sisaldab endas palju-palju, mitte ainult loodusteaduslikku sisu, vaid ka muud. Ja nüüd me tahame, et õpilased oskavad, on suutelised eristama loodusteaduslikku sisuga probleemi igapäevaelulises situatsioonis. Ja võt, see on see punane sõna selle noole peal, see on see, kust hakkab peale see probleemi seade, probleemi nägemine, probleemi tuvastamine. Kui meenutate Marguse mudelit, siis see oli see päris üleval otsas. Nii. Ja siis me jõuame sinnani välja, kus õpetaja koos lastega jõuavad ühe või mitme probleemini, mida hakata siis lahendama selle stsenaariumi või situatsiooniga seoses. Nii, edasi. Puhas uurimuslik õpe.
loodusteaduste klassis ei tohi toimuda mitte midagi ilma uurimusliku võtmeta. Nii, probleem üks, probleem kaks, määrata tegevused, nii leida lahendus. Aga mitte ainult praktiliselt, vaid ka praktika väliselt, ütleme ka lugedes. Kui ma hakkan lugema midagi raamatust, otsin vastust, nii mul on uurimisküsimus, millele ma vastust otsin. Ja seda ütleb ka Margus oma tegevustes, Marguse mudel. See mudel on publitseeritud hiljem kui see skeem. Et ma nüüd püüan need kahte kokku viia. Ot. Nii, ja kolmas, jõuame otsuse tegemiseni. Seda elus on vaja teha otsust, nii ja otsust põhjendada ka. Nii, ja taaskord on siia otsuse tegemise juurde alla toodud need võtmeoskused, mis sellega koos kujundatakse. Ja kui nüüd meenutate Marguse skeemi, siis vasakul ja paremal oli koostöö ja mis see veel kirjas oli, võt, kõik need asjad kujunevad koostöös. Need on kaks erinevat lähenemist. Üks pisut igapäevaelulise, natuke rohkem sotsiaalteadusliku otsuse tegemise kontekstis, teine loodusteaduslikku sisuga suunatud igapäevaeluliste probleemide lahendamisele. Nii. Ja siit oskame öelda niivisi, et kui lahendada, läheneda uurimuslikus võtmes loodusainete õpetamisele, nii teha otsusi reaalelulises kontekstis, siis me jõuame sinna välja, et uurimuslik oskuste ülekanne toimub interdisiplinaarsetesse probleemidesse reaalelus. Nii, me jõuame nii kaugele, et lapsed hakkavad prognoosima uudsete probleemolukordade lahendamist ja prognoosimist. Ja nad on väga head argumenteerijad, väga hea kommunikatsioonioskus, väga hea koostööoskus. Ja nüüd ma võtan sellest punasest oskusest edasi. Nii, ja see on nüüd järgmises meie projektis kasutusele võetud mõte, on see, et kanda üle uurimuslik tsükkel tööstusesse. Tööstus on igal pool. Nii, turismitööstus, nii, õppematerjalide tööstus, IT-tööstus, kõik on tööstus. Nii, ja kui te näete seda tsüklit üleval, tahapool juba hästi ei näe, aga eespoolt kindlasti näete, siis mina ei mõtlenud seda välja, et seosta seda uurimuslik õppega. Selle mõtlesid välja õpilased, kes projekti Multikoo raames nii, õppisid meie metoodika järgi. Nad ütlesid, issand, see on ju uurimuslik õppe. See on uurimuslik õppe tsükkel. Ja ta on. Nii, ja siit vastus, ei pea kõiki etappe täpselt nagu ette antud on läbima. Nii, võib ka nüüd kokku võtta, Margus ütles ka sama. Nii, ja uurimuslik õppe on see, mis viib sihile, ja uurimuslik õppe on see, mida me vajame. Nii, ja kui me rakendame uurimuslik õpet rohkem senisest, siis me suudame ka saada üle sellisest olukorrast, mida näitab praegu üks slaid. See on Marguse poolt juhitud uurimisteema raames kogutud andmed, nii 6. ja 9. klassi õpilaste käest. Ja nende käest on küsitud, et kui palju siis teatud tegevusi koolitundes nendega tehakse. Nii, ja oranž on mõnikord, sinine on mitte kunagi, hall on sageli, nii, see hoopis teise suunda, sellest me ei räägi, eks? Me vaatame siin eespool on. Nii, esimene eksperimendi katsepõhjal järelduste tegemine, nii, eksperimendi katse planeerimine läbiviimine, hüpoteeside uurimisküsimuste sõnastamine. Nii, oranž jääb kuskil 50% peale, et tubli keskmine, pooled lapsed saavad seda head asja, nii, ja on neid, kes praktiselt üldse ei saa. Ja kui me vaatame 6.–9. klassi, siis pilt on üsna sama. Ja siit küsimus mõtlemiseks on nüüd viimane küsimus, mis ma teile ütlen, ka lõpetan, et kas peaks midagi olema erinevat 6.–9. klassi liikudes? Nii, ma arvan, et peaks. Nii, ja kuna meil ei ole, siis võib-olla on ka küsimus selles, et miks langeb õpilaste huvi loodusainete vastu, kui nad saavad vanemaks. Aitäh!